Bo tabata sa ku digital billboards ta e futuro di marketing? Digital View ta ofresé digital billboards na 20 diferente área rònt di nos isla. Negoshinan lokal meresé e spotlight i p'esei ta perkurá pa tin high traffic ad space optenibel na kompanianan di tur size. Sea bo ta lansando bo promé kampaña òf scaling up, Digital View Media t'ei pa yuda bo krese. Esaki bo ta wara Pa otro hende bisa bo kon master e ta. Pone bo tin ku pone ruman djis pone bo ko pone ki bo ta wara pone wak e heavy. Harimento, edukashon, kultura, informashon i hopi mas. Djis pa hari Mediaverse. Bishita nos website i tambe bishita nos plataformnan, Facebook, YouTube i Instagram. Djis pa hari Mediaverse. Tres, cuatro, cua camera? No, center, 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 center line, si, nos ta center line, si. Ke tin guys, bon nochi. Si, si, si. Un show. Bon nochi, bon dia, bon tardi, ki ora? Tardi, bon merdia. Ken ta bewa nos merdia si? Merdia nos ta blok. Merdia nos ta blok? Sea, nos tin otro hende merdia, otro, otro, otro mercado merdia. Ah, asina. E bloknan di enfoke. Ah, asina, ah, ok, ok. Ey, hopi ISIS, ey papi di yen ku awe mas tantu, anto Mi ta spera ku ku kos no bai muchu zuid. Mi ke ta bai zuid. No, nada no ta bai zuid. Yo ke ku a manera bai zuid, a manera bo zuid ta wor rimiendo kinano ku e kantidat di outo ku nos tin riba e isla aki i e kantidat insesante di aksidentenan ku ta pasando. Dos aksident prome ku bo por a yega studio shon. Inkreibel. Nos ta bai papia over di esei tambe ku nan. Bo mesa E situacion di auto, trafico, extra auto ariba caya, infrastructura. No mester esey te no e extra auto no no. E extra auto no te te jodimento pasobra oki unda mas cu bo bay riba tin fila anto oki mi ta mi mes mi ta bay kinan un rato cu mi bay evita e fila ey mi ta topa cu dos fila mas mi ta purba di evita esey mi ta bay un otro caminda anto tin fila camindanan cu Normal mi ta ta haja fila nunca sega. Bo shortcut ta bira highway. Se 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 con rubiano bo ta con rubiano bo ta hereda mesa nos a gusta e set nobo set nobo ta basta blet ainda falta e meubileria nobo si pa yega Robert. Tur kos na su tempu. Kontesta bo mail. Bo sa e par di meubelsnan nice ki nan nan kortesia di sierto kompanianan ku lo nos nos bai duna nan promo gratis ainda si. Bin bin ke promo prome. Sa e mesa ta e. No e mesa ta e mesa ta solid hermano. Mi ta wak. Binti aña bieu ni si pero e ta ei. E mesa kuihi mester. Si. Coming up next. Look at the nice. Stick around pa nos guestnan nos bai papia poko. Tema di Korubiano bo ta, Korubiano abo ta abo. Ay mi mama. Korubiano bo ta. Ay señor. Tote pon bati dulce. Ay señor. Yega? Ay señor. No a yega caba. Ban pe. Nos ta interumpi e programashon aki pa nos koi pen di siman. Pa awe den e koi pen di siman. Mira papia dje e koki, e ko ku mi a mira kinan a bai viral. E siman aki pleitamentu di beisbòl coach dilanti tur e muchanan na parti sla. Wou si bos no ke parti sla hasi manera mi bròder Pinas bai UFC hasi profeshonal i hasi drechi no bai koe sinbergwensa dilanti muchanan i ora muchanan ta wak kon aki. I no ta kere ku e kos ta normal. Asina bida ta, asina nos ta supos di reakshoná komo adulto. I esei no ta e kaso, mi shon. Esei no ta e kaso. Men, komo koi pendeho di siman mi ta dediké na e situashon aki. Spera ku bin klaridat. I den e dos partidonan aki ku nan a bisa sòri na otro òf nos trese boso studio pa un ofisial slap contest. Bos por slap boso mes kinan live i nos por wak bos nan wak kua ta e sinbergwensa di mas grandi. Esaki tabata nos koe pendeho di siman. John, bon bini otro edicion di Un Show! Yes, nos tey, nos tey tur caminda y un caminda pero semper caminda nos mester ta! Y, wanneer bos por wak nos tin hoog bezoek den studio. Un mas hoog ke otro. Un tiki ya, ya, sinta ya, ya, sea, ya. Sí, aki tin guys suave. Full suave. Ey, po, m'a tende ku Rey ta bai bini. M'a tende un rumor ey. Sí, sí. Mi no por confirma ni desminti. Sí, pero tende ku abo ta bai bai riba bo rudia pa Rey. Esei nan a bisa mi, no? I bo ta bai, bo ta bai hasi tur kos ku ta posibel pa Rey tin un good time bro. Naturalmente. Un profundo programa ku ta wòrdu milenial i ku pronto nos ta bai ta di sirbi públiko. Bo ta bai riba bo rudia si no? Sorry? Bo ta bai riba bo rudia? Kon asina? Pa rey no? Asem Bijvoorbeeld onder de. Ai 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 ai. Sa e tabata kla. Pensa pero. E tabata bijzonder oso. Un biaha mi tabata na embahada di Merka. Anto tempo mi tabata ku paspoort peruano ainda. Mi no a naturalisa pero tabata na embahada di Hulanda perdon na Merka na Washington. Anto nan ta kanta de koning van Hispanje heb ik altijd geëerd. No, mi ta bin den mi bek tin, mi sta di mi antepasadonan semper a lucha kontra Spaña, no? Pero awor mi tin un kanta un himno ku ta bin. Ya, esei manera sta liu, ey. I a tabata na Merka, the land of the free. Ah, pero bo mester sa tempu no ta kambia, no? Si, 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 pero esei ta e, e kon ta bisa e pasado. Mi ku enfoká riba e futuro. Yes, sir. Michael, dame take. No stay, so laga, si. Abra si papia di kiko ta hasi nos rubiano. Si. Si. Kiko ta hasi abo rubiano? Abo demostrá kiko ta hasi nos rubiano di bèrdat. M'a bisa ta bin kuator ruman. M'a bin kuator i diesinku. En bo no bisa kua tijd son. Bo sa kere rego? Se ta hasi nos rubiano. Bisa bo bin un ora, bo ta bin. Ester a pasa Culture Café na San Nicolas busca un wrap. E wrap di galiña bon manda, pasa Culture Café. Jullie ta bon entrepreneurnan, pasa busca bo wrap awe mes. Hey, awor kiko nos tin, kiko nos ta celebrando 40 aña? 40 aña di status aparte, nos ta celebrando tambe enkele 71 aña di nos escudo y nos ta celebrando 50 aña di nos himno y nos bandera. Esei pa ki escudo mi besa? Si, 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 dje 55. Nos a escudo prome cu tur. I p'esei nos a invita boso, boso nos ke djis papia un tiki riba kiko ta di brasa nos gobiano, nos cultura, kiko ta, kon nos ta pensa awor di djele. So ami ta hopi hende, ami ami ta bai honesto ku boso, di basta aña tin hopi eventonan cultural ku mi no ta bai. E no ta tin biajes ku mi no kier, just e no ta hala mi atenshon òf ya ami den mi kaso mi tin ku cover e, mi ta haya oke si mi ta bai cover kiko mi ta bai por cover, kon mi ta bai por hasi mas interesante aña aki ku aña pasá pasobra ta semper. Dus bos ta haya tin mester di un shift awor aki den esei pa pasobra awor ki nos tin next generation nos no por keda hasi e mesun kon mesun manera i expect ku nos ta bai dilanti. Segun mi tin un abo ta un hende mas ku ta bisa esei. Ke men mi ta papia ku diferente hende, nan ta bisa mi hopi bia tambe ku sa si bo wak bon durante di e selebrashon di loke ta nos folklor, hopi biaha e ta un repetishon di loke ta a pasa kaba. Esei ta parti di dje si paso e ta parti di bo. Di bo folklor ku a forma durante di durante di añanan ku ta bira folklor pa motibu ku e ta algo ku ta wòrdu kargá i ta bira parti di bo identidat. Segun ami si e e ta algo ku nos mester duna tur su atenshon, pa mi ta duidelijk den esei, mi ta kere juist nos mester duna hopi mas atenshon di loke e ta haya. Tur e e ban bisa e esnan ku ya tin hopi aña kaba ta trahando den sektor kultural nan mester haya mas support. Nos folklor, loke ta Ku mas balornan i mas sèn. Entre otro, pero no ta tur ora ta plaka, tin ora tambe e ta, bo sa, e ta oportunidatnan, tin ora e ta rekonosimentu, tin ora e ta, tin ora e ta finansieramente, tin ora e ta wak kon bo por yuda un hende link up ku otro ku bo ta kuminsá ta duna balor na loke ta di bo. Esei ta pa kuminsá. Na momento ku bo ta duna esei, hopi biaha, i mi ta papia un tiki di mi eksperensia ku ku baivoorbeeld Data Panic, Hopi biaha ora mi duna balor na mi tambú, na mi kahi òrgel i mi a dediká tempu na dje, a mi wòrdu inspirá pa mi folklor i mi i mi mesun heritage. E inspirashon ei mi ta hasi algu nobo kuné den mi presente. E brug ei ta un tin ora ta un link ku mi ta sinti ku nos falta. Ku tin ora por ta nos ta pensa bo sa, ey wak mi no ke bai na algu asina pasobra mi a wak e kaba, e no ta atraktivo pa mi. Ante ora ami komo un generashon nobo ta wòrdu mas influensiá dor di TikTok ku Instagram. ku otro konan ku ta e global culture. E global trend ta yega e ta afecta mi mas paso mi no ta sinti mi tur ora e link ku mi mes un heritage of bo sa ku bo mes un folklore di unda bo ta bin. Entonces einan mi ta kere tin trabounan ku nos mester bai hasi y y boso tambe ta parti di e culture e Bai me e now culture ku nos ta bibando den aden, pero kultura eigenlijk no ta djis pasado i presente so, e ta e ta kultura en general kon nos ta ekspresá nos. Kon bo ta sinti lo ta wise pa por motivá eigenlijk e invalshoek ei? Pasobra eigenlijk e invalshoek e ta pa bo por wak di e manera pa bo bisa bo sa kiko, ha! E koki a inspirá mi. Mi ta sinti mi aangetrokken, mi ta sinti mi atraí na na e e folklor pasobra e ta algo nobo pa mi, e ta un rediscovery por ehèmpel. Ku ku netamente bai kontra di loke nos ta sinti na promé instante, ku bo ta sinti ku bo sa, ah, ma wak e kaba hopi kiko kiko. Nos tin ku bai juist full force. Ke men mester duna atenshon full na dje, mester pone mas riba agenda, mester hasié un parti mas integral di tur bo di Aruba kompleto. Ke men. Kiko lo bo ta usa pa gebouwnan? Kiko ta celebracionnan cu tin cu bo sa bo por integra den daily life y no ke ta dis un display? Hopi biaha e ta bira un display di un momento cu bo ta wak bek na bo historia nostalgicamente, cu ta importante, atrobe ta hopi importante, pero e hopi biaha e ta mas ke esey. Awor pa bo yega na mas ke esey bo mester por wak e constant, bo mester por bib'é of ta ta parti di djele ku pa bo hasi esei bo mester wòrdu exposed na djele. Dus bo tin ku wòrdu exposed na dje mas hopi. Wou, mi ta duna bo ehèmpel, ami ku ta mi a bai studia músika, mi ta ta yòn, sea mi ta gusta mi konan diferente, mi no tabata sa ku nos tin kuater ritmo di tambú ku ta wòrdu toká solamente na Aruba. Mi ta djis bisa algo. E temponan ya, ora ku bo tin e festival di tambú, nos ta ta bai. Pero mi ta ta bai un rato ku mi mayornan òf mi rumannan, bo ta komo mucha, anto bo ta pensa, bo sa esaki ta ya, konan di Aruba, leuk, m'a bai e festival ki un rato, m'a bai kas. M'a wak e, m'a bai kas. Pero e, mi tabata konektá ku nele ku n'e forma ku e tabata inspirá mi. Ora m'a topa ku Vicente, ku el a sinta splika mi, tende e ritmo aki. Mi tata ta ta bai kunuku, e ta ta, bo sa. E úniko regalo ku el a duna mi ta un tambú, asina ki bo ta trah'é palo di sia, ki And then we get inspired. Amo wòrdu inspirá dor di e storianan di mi folklor i mi heritage. Ku esei mi di, wèl, e koe ta hopi zuiver, mi ke us'é den mi muzik. Anto e ora el a inspirá mi pa krea algu ku mi por a ekspresá mi sentimento ku nele tambe. I e ora, den kaso di Vicente, el a yega toka ku nos i semper e ora e tambú a krea un function ku mi a hasi algu diferente kuné, pero e heritage tambe ta bai mei. E atenshon tambe ta bai riba e kantikanan di tambú, un ehèmpel. Dus esei ta djis un ehèmpel. E Kai Orkel ta un otro ku ta tuma ocho luna pa traha. Ban tuma e Kai Orkel komo un ehèmpel, right? Anos den nos Flor di hubentud ku nos ta den dje aki. Abo su mas hopi pero so. Bo ta semper purba algo different tok. De cool, bo ta wak e influencianan ku tin bla bla. Tempu ku Buchi Boekhout tabata yong e kahe orfano tabata wòrdu traha ainda el a bin via Venezuela el a bai sprong Kòrsou na Kòrsou a wak el a bin Aruba. Rufo Wever, No ta mi palabra, ta Buchi su palabra ta splica mi con el a purba di siña con pa traha hele, no tabata tin e les ey, etc. El a siña su mes con pa e traha e or, e caha e orgel pasobra el a haya ke ta algo zuiver. E tempo ey, e ta te gai hip, e ta te gai in, e ta te gai yong cu ta ta wild y kier haci con out of the box. El a siña su mes pa traha e caha e orgel cu spak di bais, cu palonan cu tin na Aruba, E bo sa klaba silinder su mes, despues lasta ful e kahe orgel bai na Rufo su kas, draai e kahe orgel, Rufo sali habri e bentana, el a knik, ya, e kos na bon. Approved. Gai e ta kla. Lo e ka e tabata e gai, e tabata dominá e scene, e tabata e DJ di e tempu ei, e tabata wòrdu hebú pa tur e fiestanan, e tabata zuiver. E parti a keda crece, el a grow, op gegeven moment e caha orgel awor ta nos folklore, ta nos parti di nos zonido. Durante añanan el a bay mey cu e hip, cu e trend, anto el a bira parti di bo folklore. Awor ta nifica cu conan cu ta pasa awendia, aki dies, binti, trinta, cuarenta, cincuenta, shen aña, tin un chens di ta parti di nos folklore. E pregunta ta, kico nos ta stimulando pa ta bay ta parti di nos folklore aki 50, 60 despues di bo yu, bo tur bo yunan i Tur esunnan ku ta bini despues di nos. Think about that. Awor, si nos no duna atenshon na loke tin kaba i traha e brug pa awor pa inspirá un generashon nobo pa bai ku esei mei den nan kreashonnan, pasobra nan ta bai ekspresá nan mes. Bo tin muchanan ku a nase ora aki kisas ku un mayor ta di Colombia, un ta di Aruba. Na Colombia e ta wòrdu expose ku e kultura ei, e ta bisa, Bo bai diskubrí mi mi kultura na Colombia, bo sinti mi na kas tur e ritmo. Na Aruba nos skerpanan tambe sa tòg ta di unda nan ta bini, na parti Rubiano i i tur nos generashon. Bo, ke me pa mi, mi ta mi ta semper hopi pashoná pa e idea ku nos netamente mester duna mas atenshon na loke ta di nos, pa esei tin e ingredientenan ku nos por revibá den going forward. Nos ta purba, ruman. Nos ta purba. Ah, boso ta bon bezig. Nos ta purba den sentido ku ban bisa ultimo short film ku nos a hasi, nos a film'é den e kas di, kon yama e kas? Di esun banda di banda di lo ex taxi central enano. E nomber Ah, si, si, Tantin, si, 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 korekto. Anto nos a nos a disidí di bisa esei ta bira e E base, e stage di e film, pero un storia moderno, un koku ta pasa awor, famia bai muda den un kas ku ta haunted, anto kiko kiko, pero e ta nos ta mira elementonan di eigenlijk nos a usa anto nos meun kona djis pa eksperimenta. Hende ta gusta, ta djis e challenge ta pa bo haya mas hende manera abo asina ku ta wak asina òf manera nos ku ta wak asina. Nos ta tiki ruman. En was goed hè, sê. Nos ta tiki aki un djis ora nos no ta aki ta pasa. Si. Nos ta tiki pero nos por hasi hopi. E tiki por hasi hopi mi ke men ku bo sa. Ta bay blanco no kita. Mi ta comprende esei di mi nan tambe ta i i i ami por bisa bo konta di mi experiencia ta pesey tambe mi a purba di Hasié via arte, hasié via proyectonan, mi kimen Beach Sour, mi tata tin Beam. Bo sa cuanto cu nos ta haci di diferente angulo, despues mi a purba di hasié den politica, despues mi a sali bek di einan. Kimen unda cu nos por tin impacto nos ta purba di hasié. Esey ta in ieder geval con ami semper wak. Ma semper mi a cana e mesun liña tambe by the way. Di ora malandro di Savaneta ta haciendo esaki. Den politiek, banda di politiek of bo sa trahando cu community of wokinan den e rol di cultural ambassador. E e e rol nan lo tin, pero e importante ta con nos por crea un impacto cu ta stimula e tipo di actividadnan aki. Bo tin grupo Nike, grupo gruponan di den community cu ta hacié, tin artistanan cu ta hacié. E niche na Aruba ta interesante. Sinconan chikito cu ta pasa esnan, tin craftsmanship, tin un pintura bo kina bin Di un manera San Nicolas di un pintura wardá e amount di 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 history di di identity ku ta wardá tin ku bai sali pa nos por eksperensi'é. Awo e nan e rabi porko ta bai krul duru pasobra tin artistanan ku sigur sigur bo sa di dje Michael ku ta bai bira bisa bo ey unda e por ehempel unda e galeria e museo kontemporaneo ta unda e movishon ta pa por inspirá i motivá esakinan. Hopi hopi a papia, hopi fondonan a butu ora buta, pero na final di dia nada no a kristalisá di una. I mi ta di akuerdo, mi ta di akuerdo. Mi ke men nos tin ku bisa ku tin hopi kos ku mester wòrdu strukturá mihó. Mi ke men e no ta un sekreto ku nos no a dediká sufisiente atenshon na e desaroyo kultural. Mi ta bai bèk un ratu na identidat. Ban papia ya ku nos tin status aparte. Prome ku nos yega na e status aparte, Aruba den un lucha politiko a kuminsá highlight kiko ta hasi nos diferente di Kòrsou. Anto dera gai, nos bandera etcetera. E sentimento nashonalista a krese hopi mas I el a mustra ku nos ta proud di ta Rubiano, right? Durante di e lucha ei, kultura a wòrdu kargá komo esaki ta nos kultura, esaki ta hasi nos diferente den e lucha aki, p'esei tambe nos mester ta diferente den nos status aparte. Ora ku nos a yega e e e e doel ei di e identidat ku tabata formando pa bai den e lucha, kiko ta hasi nos Rubiano i kon nos ta yega na e status aparte, nos a yega na status aparte i e formashon di identidat ei a manera keda. E ora esei ta e folklor ku nos ta wanta nos mes na djele, e ku ta dera gai, ku ta kosnan pasobra hopi spesifik ku a hasi nos Rubiano. Den e lucha di ei, di awor ke mi ariba mi ta sinti ku nos a laga e forsa global di turismo. a influencia nos identidad hopi mas cu nos a keda carga e formacion ey di loke ta haci nos como comunidad un comunidad. So awor aki nos tin cu pensa con nos ta bay netamente duna esey mas forsa. Ke men, bo mester tin museas, bo mester tin camindanan cu con nan ta worde experiencia, bo tin cu wak e outletnan cu tin, bo tin cu wak con bo ta bay crea espacionan pa e hobennan den nos comunidad tin mas espacio pa nan bos wordo scucha of pa loke nan ta expresando cu ta cultura tambe wordo mira y sinti. This is your Slice Night tour guide, Beach Lama. Follow the magic stick. Ladies and gentlemen, welcome to another edition of Slice Night Tour Guide. I'm your host, Beach Lama, and I'll be your guide for this little journey through the history, culture, society, sights, sounds, and feels of my island, Aruba. But before we get into that, I'd like to remind you to follow and subscribe to our social media pages, Dispahari Facebook, Dispahari YouTube, for more content. Don't worry, the links are in the description and the comment section. And now, without further ado, follow the magic stick. The 18th of March marks the commemoration and celebration of the national flag and anthem of Aruba. In this edition of the Flag and Anthem special, we're going to talk in short about the Arubian National Anthem. By the way, don't forget to check out our previous episode on the Arubian flag. Yeah, guess what? The link is gonna be in the description and the comment section. Aruba Dushi Tera. Aruba Dushi Tera is the name of the national anthem, which translates to Aruba Sweet Land or Aruba Nice Land or Aruba Succulent Land. It is a criollo style waltz that was composed by Rufo Wever and Padu Lampe in 1953, and it became very, very, very popular. By the way, criollo means Creole, just so you know. The original composition only had two verses. The third verse was added in 1976 and it was composed by Hubert Leo Boy. It became the national anthem on March 18th, 1976. And now, ladies and gentlemen, without further ado, the Arubian National Anthem. Oh, don't worry, we'll put subtitles for the translations. Ladies and gentlemen, I hope you enjoyed the tour. And like I always say, once a guest, always a friend. This is your Slice Night tour guide, Beach Lama. Follow the magic stick. Michael bo sa man, no ta awe man. It's it's been a long time. Ami mes, ami mes tin tin rato caba cu mi ta bezig como obrero cultural, no por bisa artista ni nada. Y ya, mi ta kere bo ta comparti e sentimento aki tambe, ta rato caba nos tin bezig, pero cada bes cu nos yega na e parti cu ta highlight e importancia di e co aki, mi ta sinti cu tur hende ta mane lubida. Wak mi no ta kita cu no tin prioridades cu claro ta mas importante, pero si bo bisa mi cu bo tin un fuente di ingreso cu ta turismo, cu ta depende awor aki riba, no awor aki, pero cu ta depende ariba algo cu ta un, ban pone asina aki, autentico, e autenticidad cu ta depende ariba e e e e e e soul di loke ta haci e isla e isla, I mean, bo ta yega na un punto awor aki caminda cu awor ki we like scrambling, scrambling looking for that part part of of identity, nos ta scrambling. Kòrsou awor aki dor ku su identity ta steadfast awoki e ta bai bezig ta expanding and booming den tourism ku koutela pa nan no hasi nos e foutnan ku nos a hasi. Pa bin bek mesey, I agree with you. Mi ta sinti ku na momento ku nos a haya e forsa global di turismo ku nos komo rubianonan ku ta gusta duna E sentimento di ta na cas, esey ta haci nos sa, e Rubiano tambe cu atrae turismo, pero na mes momento mi ta sinti cu nos no a duna suficiente atencion na e desaroyo di nos mesun identidad. No ta nifica, no tin nada mas di mas balor cu bo desaroyo cultural y di bo identidad cu ta crea autenticidad. Pakico awendia un turista cu bay Corsou ta sinti kisas, mi ta bisa cu ta asina full, pero cu ta sinti kisas cu tin mas cultura eynan cu kinan? Nan ta wak e gebouwnan cu a wordo teni den un cierto identidad di e isla, kisas cu ora nan yega manera nos tur sa, o bay Punda, etcetera. Pero no esey so. Nos tabata tin un un fluho di turista hopi mas grandi ku a bin di afó i ku influensianan merikano, ku músika ku bo ta toka ku nan por haya na Miami, nan ta sinti e mesun kokinan. Pero si nos no pusha nos mesun identidat, e turista no ta sinti ku e tin ku respetá bo identidat, right? Pasobra e ta sinti ku, ya, m'a yega bèk i kinan nan ta duna mi tur loke mi kier. Ami ta sinti ku nos mester reverse esei. I e ta posibel. Si no, nos ta djis end up tin beach so komo eksperensia i ta kreando e frikshon entre awor turistanan tambe ta riba nos beachnan tur ora. Pero no ta beach so nos tin komo Aruba. Mucho menos nos tin abo i beach en general. Pero e e sentimentu tambe di otro ekspreshonnan ku mester haya atenshon. I mi ta di akuerdo ku bo. Ta hopi ta wòrdu papiá. I ta hopi biaha ora nos ta trahando den sektor aki e ta fragmentá. Un instituto ta traha einan riba su mes, un artista ta traha riba su mes, e otro esaki, esei. Pasobra tur hende ta den un lucha pa nan survive. E ecosystem ta hopi dividí e momento aki. I tanten ku e ta dividí, e no ta sostenibel, tur kos ta die out, pasobra nan ta bira small islands riba un island. Ami ta bisa esei pasobra ora mi wak kiko ta e potensialnan di Aruba den su totalidat, tantu e NGOnan, nos artistanan. By the way, e artistanan ta e parti super importante di bo kultura. Nan ta, manera ta bisa na Hulandes, cultuurmakers. Nan ta e makersnan di culture. No na Aruba. Well, well, esei tin ku, esei lo ta, ami ta semper ta bisa ku that's a main value. Pasobra ku si nan ta karga bo culture, si nan ta e creatorsnan, si nan ta desaroyá loke ta bo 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 going forward, asta parti di bo identidat, e ora si bo ta stima bo isla, si bo ta stima bo identidat, si bo ta stima bo kultura, bo mester duna mas support na bo artistanan. Bo ta midi kasi kon hopi un komunidat, kon healthy un komunidat ta na e manera ku e ta trata su artistanan. Exactly. Y y cu tur honestidad nos ta bin ripará. Lo mi duna bo un ehempel. Mi tabata bezig, mi ta ta forma parti di Bo Bini Festival, right? Awo, awe no tin Bo Bini Festival mas. M'a wòrdu informá komo parti di e show di Bo Bini Festival ku no tin show mas tot nader orde tot volgende orde. Nos no sa, nos no si. No, no, nobody knows why, niun hende no sa, no tin niun transparencia as to pakiko. Mi sa ku e ta tuma, nos ta tuma, e ta tuma lugar den Fort Zoutman, pero mi no sa kon a para, niun hende no sa kiko ta pasando. Hopi artesano i artistanan ku tabata bezig, ku tabata ku tabata un manera di ingreso pa nan, un wekelijkse iets, awe ta sinta manera, ok, kiko nos tin ku hasi awor? Klaro, artista semper ta adapta i ta sigui, pero Esaki ta loke mi ke men ku e no ta sostenibel pa nos pasobra no tin kontinuidat i pa e motibu ku e kontinuidat no tin ta pasobra e prioridat no t'ei alhuwel ku esaki ta algu ku ta asina importante pa trese e ingreso ku ta turismo ku ta stimulá e turismo. Hopi hende ta bai koe? Ta tin basta hende ta ta bai. Momi di festival tur djaman wak klaro e ta fluktua ku e seizon pasobra bo tin high season bo tin low season pero en general Tur siman bo ta ta haya hende den no. E no ta ta, I mean, E tabata trese bida tòg. E tabata trese bida i aparte esei e tabata ilustrá i e tabata un, ban pone asina aki, un highlight folklóriko. Ah, but si tin ku no ni bon no. Bo sa? Ku ta saka e hendenan tambe di e resort, ku ta saka e hendenan tambe di e all inclusive, ku ta saka e hendenan di e nan pa nan no keda den nan, pa nan por a, bo sa, konosé kultura di Aruba, folklor di Aruba i tambe Sightsee un tiki den e nicho but yu hen no sa di nada out of the blue shut down kiko nobody knows what why how no sa si ta tin problema ku e stakeholders nan no sa kiko si ta ta fondo no sa si tabata pasobra e gebouw no ta fit mas but this is what I mean no e arti e artista e obrero cultural full e sector e regio e no ta wòrdu tuma na serio. I ora bo bisa no ta wòrdu tuma na serio, pa ken bo ke men spesifikamente? Claro, si tu Bo sta sinta aki nan toch? Mi tin ku do I have to spell it out to you guys? No, mi ta wak. Mi ta diciendo. Well, look, it's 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 mi it's the government. Mi por bisa it's the government, pero den mes ora esei mi por empatisa i mi ta bisa tambe, ok, mi por comprende ku gobierno tin hopi ariba su plate, ariba su mesa, tin hopi decisionnan ku bo mester wòrdu hasi i tin prioridadesnan ku bo tin ku stel, pero esaki ta algu ku ta atacha direct. Na bo ingreso mas grandi. Manera bo mester bisa e ta bo cultura, e ta parti di bo autenticidad. I would like to think it has a little bit more. Sí, ami ta kere ku e ta un kombinashon. I mi ta di akuerdo ku e prioridat mester bin i nos tin ku lucha pa prioridat bin di tur banda. Awor aki bo ta den un un fase na unda ku mi ta papia for di mi eksperensia tambe, gewoon ku bibando komo artista, for di e vèlt. Hopi biaha e fragmentashon aki no ta solamente e dependensia di gobièrnu. Mi ta di akuerdo si ku nos tin ku pone atenshon i semper yuda gobièrnu komprondé e importansia unda ku por. Pasobra ta nos trabou tambe komo artista, komo e vèlt pa yuda nan komprondé, yuda tur e partidonan komprondé. Partidonan mi ke men NGO's, nos artistanan. Na momento ku e stakeholdersnan mes tambe ta hopi fragmentá, E sektor ta bira hopi fragmentá. Ke men kon nos por yuda pa krea fondonan? Kon nos por sa? Nos tabata papiando poko dia ei over di e link ku konan afó. Si bo wak ora ki mane Kiana a bai New York, bo sa ta krea otro oportunidatnan. Mi ta bisa kon ku esei a pasa via platformnan di Aruba. Pero tin mas artistanan tambe ku ta hasiendo kon asina ku por, si bo pone atenshon i krea infrastruktura pa e tipo di desaroyonan aki e por bira algo mas serio. Pero e veld ta hopi fragmentá awor aki i por ta ta di tur banda. Mi ta kere ta den un temporada, mi sa si Marco ta di akuerdo ku mi, pero nos ta den un temporada na unda ku go e foto nos tin ku bai si, no pero nos tin ku bai sinta i wak kon nos lo bai trese un Mi ta bisa tur ora, pasobra esei tambe ta algo ku nos ta tene hopi, nos tur mester uní etcetera. Bueno, nos no ta bai ta di akuerdo ku otro tur ora. Pero at least nos por bai konfia ku otro ku nos ta bayendo riba un direkshon. Anto e direkshon ei ta bai ta importante pa kada un di nos tambe tin nos responsabilidat den dje. Pa nos no djis dependé riba esaki i riba esei, pero ku nos por dependé ku nos tin un kaminda ku ta krea oportunidatnan pa nos soñonan por bira realidat den loke nos kier logra. Esei kaba ta un stap hopi grandi. Anto kon nos tin ku bai hasié? No ta tur ora ami ta sinti, no tur ora nos tin solushonnan p'e. Pero nos por bai hasié si si huntu nos por pensa riba e solushonnan. Pasobra ami por bin ku un idea ku ta traha kisas pa mi parti òf ku ta traha pa su parti, pero abo ta bisa mi si, pero e koe no ta traha nesesariamente pa mi. Mi mi nesesidatnan ta esaki esaki. Awo. Nos tin hopi frustrashon den e vèlt. Dus hopi hende ta bisa, ya, ma i pa posata, mi no hopi aña nos tin den e koki. Ya, ma i tende di e enkuestanan ki kaba, ya nos sigui topa ku tantu hende, ya nos sigui papia over e konan ki kaba, i manera abo ta bisando, sè, Michael, pero trobe nos ta bolbe bai hasié i nada ta ègt pasa. Kual mi ta komprendé e frustrashon ei, pero si nos tur bai pensa asina, Nunca, nunca ta bai pasa. Correcto, nos tin Let's start from experience e ora, we're not gonna start from scratch, we're not gonna start from frustration, e frustracion ta biba, nos mester nos mester acknowledge e, pasobra ora bo no ta survive, bo tin cu traha un trabao full dia, despues bo tin cu purga haci bo arte na banda, despues bo ta pensa bo ta bai haci esaki pa cultura, despues bo tin cu pensa ya pero mi tin cu haci eta pa cultura, anke cu e no ta sustainable, mi no ta haya nada p'e, bo ta haci un parti di dje, pero ta yega un momento cu bo ta bisa. Ok, mi no por mas, bo sa? Anto kon nos ta bai move forward ta solamente si nos pensa kon huntu nos por yega na algo ku ta werk, ku ta traha pa at least nos krea un perspektiva di akinan ta un kaminda ku nos por bai huntu. That's that's all, ami ta djis mi ta djis brainstorming ku boso awor. Mi ta mi ta idealista Michael. I mean, ami ta idealista i mi ta hopi pragmatico with all honesty. Look, we can um. Un biaha pa luna nos ta bai enfoká riba duna nos lamá e ekosistema marino un oportunidat pa deskansá. Esaki nos a pone komo ophetivo pa binti 28, inisiando binti 28, tur luna dunando nos bichnan, nos lamá, nos ekosistema marino e oportunidat pa deskansá. Absolutamente no. E ta koe loko. Serio? Gobierno anuncia? Serio? Propósito cual sería cerrar un día al mes? Nos beachnan, nos lamannan ta e recursonan natural, recursonan economico mas importante cu nos tin. Un poco de aire, no, estaría bueno, sí, sí, habría que avisar antes para que el turista sepa, pero estaría, sería una buena idea. Esaki ta kico nos ta haci every single day, par di nos ta bin tur dia lama. Por nan ke sera beach un bes pa luna, kuminsando binti 28. No, a mi me parece bien. No, mi no ta kere esei tampoco. 100% bon. Si, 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 si. Y no ta p'esei so e naturalesa ke eseinan tambe, cual ta hopi importante. Bo ta tin otro manera ku nan por hasi el? Bo por imaginá mi ta bai beach asina aki, anto mi ta bin topa ku un parchi i bisa mi ku e beach ta será. Wendry, bo kabes no por ta bon. Mi ku bai kana tòg, mi ta bula e koi gewoon, pero despues mi ta bin topa un gang di hòmber ku arma ta bin hasi manera si si diktadura nos tin kinan. Heh! Aha, Rubiano i ta, ami ta drenta beach, ki ora mi kier. Como ta kere nan ta bin stop hende papi? E nan si bo tin un otro punto. Nan ke ser'é pasobra nan ke nan ke duna e bichi un break pero bo ta tin otro manera por hasi? No, no te kere esei no. Un dia, como es? Un dia al mes. Un dia al mes, no, no está mal. Para que, para que sigan quedando así de lindas y limpias no me parece mal. Ah, bo ta kere Danki mester bin controla of Wendrick? Un di nan tres. Danki, Wendrick of Mike? Cual, cual cu ta? Nan ta para cu, nan ta para cu gun kinan pa bin controla si. Esey si ta sigur. Porque la gente a veces deja mucho reguero, mucha basura y todo. Entonces de pronto el día que no lo, no lo abran, vienen, vienen y lo limpian y todo eso. Como hacen como en, en el Tayrona. Par di nos ta enjoy bin pa relax un rato. Dus sera beach cu tambe ta algo natural di mundo ta like no hopi logico pa no bisa otro palabra. Bo sa, na final di dia e kos ta ku kon ku bai kon ku bin, ki desishon hende tuma nunka yu hende ta kontento. Semper indiferensia, hendenan nan diferente opinion ke men. Bon pregunta. Laga mi sa ora bo tin kontesta. No hasi media aña, bo hasi algo, bo ta bin beach, bo ta pasa dushi un rato, gezellig, ora kaba, bo ta kohe bo kona, ruim op, laga e beach limpi, bon bek. Pero ser'é completamente mi ta haña un tiki mane radical pa por bisa, un tiki extreme. Comparti bo opinion den comments. Sin miedo! Beach, e por bai bon tambe. Un biahe por bai bon tambe. Un biaha por bai bon. Un biaha ey. E guy cos bon. So si dai on. That's it. It's that one one un biaha ey e tin cu click. Pero dicon e tin cu tuma asina hopi biaha pa por yega n'e un biaha ey? Pero mi ta di acuerdo. Y caminda cu nos sa, caminda cu nos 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 tin un idea ca nos nos we nos sa e dolor. Nos sa e dolor. Maar nos ta pensa. Y nos sa con pasa ni DJ. Na Michael ta analisando. Mane bo menciona e lances ta un no solamente den cultura no, pero tambe den diferente, awor esto papia den media landscape, saturacion den media tambe. Bo ta mira cu e ta all around the board no, dus bo ta mira den varios caminda cu gobierno tin un reto pa mi ta kere pa logra inventarisa y haya tur e hendenan tambe on board. Pero e ta algo un isla asina chikito mi ke nos mester por surpasa e retonan aki a respecto di locual ta politica, a respecto di diferencianan di opinion. Pasobra mi ta kere diferencia di opinion ta existi no solamente den politica pero tambe den e mundo artistico no, un ke bay links, un ke bay rechts, un ke bay dilanti, un ke bay patras y bo ta mir'e no tocante loke ta Fort Sumner por cierto no den e siguiente luna lo bay anuncia tambe e inicio tambe di locual ta bay ta e renovacion no di e edificio. E edificio tabata of ta un edificio monumental pero ta den un estado di deterioro basta grandi. Ultimo añanan no a haci mantencion riba dje y awor su mantencion ta na su lugar necesario. Toevallig den e proceso di formacion ta mi tata mira constantemente aña pasa turistanan ta bin ta kere ta duna rondleiding anto bo ta mira e necesidad y e curiosidad y foral di turistanan crucero Pa haña sa kiko ta e edifisio ei. Anto nan ta puntra bo i abo tin manera. A mi tempu ei tabata komo reportero na porta ta guardando e ministernan sali duna nan deklarashon. Pero bo ta hunga e ròl di un tour guide, anto bo tin ku splika nan esaki ta Willem de Drietorens, esaki ta un edifisio di beton bieu ku einan tabata un fòrti na banda ku ku ariba tin un holoshi ku bo por subi bai ariba on your own risk. I wak un bunita view di lokual ta bestuurskantoor, e parlamento, e kabinet di guverneur, bo ta wak parti di Oranjestad, e Hooiberg. Dus e ta un e ta un iconic place no, unda einan sigur tin un balor basta grandi pa Oranjestad i ku no solamente di lokual ta e Bon Bini Festival no, gobierno ta kere Zubá tambe ta eksplorá e posibilidatnan di ekspandí. Bo por mira Bambekai komo un ehèmpel tambe, oke ta un biaha pa luna. Idea di trese lokalnan bek den sentro di siudat komo tambe kombiná nan huntu ku turista. Aña pasá na novèmber tambe Minister di Turismo, Transporte i Labor a reinisiá Carubbian Pariba ku ta fásilnan ku lo sigui ekspandé den e transkurso di e aña aki ku bo lo mira mas dje. Ta bo ke nos ta den e periodo ku nos ta kai pas di karnaval, pasobra nos ta bo ke den nos selebrashon di Dia di Himno y Bandera, cu tin un programa basta extenso, pero un biaha esai pasa bo lo mira atrobe tur esaki ta bolbe cay den locual ta alineacion di diferente actividadesnan cu ta bay tin y ta sigur brinda un plataforma, pasobra mi ta kere gobierno su rol semper ta pa link manera Michael ta menciona y pone e plataforma available pa un y tur por presenta nan arte, nan loke nan ta desea. Oh, di esei nos ta sigur sigur nos no tin duda di dje, pero loke ta di nos parti, di mi parti en total ta pa e transparencia. Ku nos komo artista, nos komo artesanonan ku tabata bezig den Bon Bini Festival por ehempel, no a wòrdu esei ta loke mi ke men ku e balor, e balor i e respet, it's just dignified disrespect, human decency, dus esei Atrobe. Ah, bo ta artista ho. No, no, pero e Pero bos, bo sa kiko ta e bunita e of e strabilo na faña e e e ko ta ku den sosiedat, por ehempel si bo tuma por ehempel e den e sosiedat romano, den e sosiedat griego, den tur e sosiedat ni e artista semper tabata di si bo kohe un kaste systeem e artista semper ta aan de laagste tree. Semper. I esei atrobe ku ora bo mayoria lei di kosnan asina i mundu i e forma ku os ta drai ta basá eurosentrikamente basá dor di esei no romanonan ku ku e griegonan tur e e dus dus mi ta kere e ta un hereditaire mindset Ku tin i vooral keda na Aruba ora nan bisa bo e koe ta bo hobby, ke koe bo no ta yega leu, ke koe ta keu yo kiko. Dus, dus kiko ta pasa? E imago ei ta e influencia. No, no, mi ta di akuerdo ku ami, mi ta kere ku, mi ta di akuerdo ku e ta un, e ta un, e ta algo ku Hasta den edukashon nos tur a lanta ku nel, ku bon nos ta ban bisa ku manera ku tata. Aruba no sta Aruba no ta bisa fly bo di Awo e pregunta ta hopi biaha ki ora e tin balor semper e tin balor paso atrobe mi ta bai bek na. Hopi bia artistanan ta esunnan ku ta bin ku ideanan diferente. Hopi bia artista ta esunnan ku por konektá solushonnan di bo sosiedat ku kisas ta keda pegá ora ku ta hopi solamente diplomátiko òf riba nivelnan bo sa di gobièrnu, politikamente. Artistanan tin e libertat di pensa otro, di pensa diferente i por krea konekshonnan ku no ta wòrdu kreá di otro manera. So, tin tantu balor di ta un artista i di balorá bo artistanan òf e kreadornan òf ful e sektor kreativo, e por ta arkitektonan, tur ta forma parti di un karga un sosiedat su identidat ku den nos kaso si nos no duna atenshon na esei bo ta bolbe bai krea ku ta yega un momento ku turista ta sinti ku mi no na Aruba mi no ta wak autentisidat. Bo kier e ta simpel, bo kier autentisidat pa bo ta pasando pa bo pa bo hendenan pa bo generashonnan lanta mas fuerte i pa bo tin un base Si bo ke bai riba base ekonómiko ku semper ta un influensia, bo mester bai krea outentisidat. Bo no ta krea outentisidat di di djis hasi un evento anto bisa ku e ta outéntiko òf pa krea un otro evento i bisa tur kos ki nan ta outéntiko. E ta e ta bo ta kre'é sistematikamente riba diferente nivelnan i un di nan ta pa sostené netamente un forma. Mi no ta bisa nos tin ku hasi e mes kos. Si bo wak Irland, Irland ta krea un basisinkomen pa artistanan. Anto e ora di e forma e artistanan aki por a crea y nos tabata tin un sistema caba asina aki by the way na Aruba prome cu uno a cuminsa cu a wak esey segun e via Sticusa tabata bin cu tabata un opdracht tabata worde manda pa un un artista y artista ta crea ta haya un fondo pa esey despues loke e crea un parti di dje ta keda pa pa den beheer di gobierno pero ta di e artista pero obviously el a haya un fondo pa e tin e libertad pa por crea y segun mi ta tipo di sistema nos mester awo asina ey globalmente geopolitiek nos ta wak tur caminda prome conan cu ta worde ataca den e temporadanan aki di tempo di guera ta cultura di otro nacionnan ke men si anos como isla chikito no ta para fuerte cu nos mes ta balora nos cultura nos artistanan e creadornan di e sector creativo cultural architectonan Museonan, tur esaki hunto si nos mes no dun'e balor, pronto bo ta wordo global wash di e influencianan di cultural. Convence mi pa bai e evento. Evento di locual ta diferente eventonan nos tin cantidad. Convence, no, tin cu convence mi si. Loke nos ta mira ta, loke Michael ta menciona ta importante, mi ta na Hulanda un ehempel, aña pasa mi tabata mira con un grupo di hobennan A sigui cu locual ta e tradicion di Azambeho, brass band. Ato toevallig Denzel Tromp hunto cu otro hobennan tabata na Rotterdam, el a bay studia locual ta percusion. Pero mi a mira con nan a presenta na Codarts, gewoon un grupo di studiantenan di Spaña, di Ukraina, di Polonia, gewoon hendenan cu kisas nunca a scucha e ritmonan ey. Anto ora cu nan ta toke. Nan ta wak i nan ta nan ta kuminsá move. Anto nan ta kuminsá siña ku esei ta un poko di lokual ta Aruba. Anto anto atraves di músika kon bo ta promoshoná e isla ta uno ku di kere gobièrnu sa take it for granted no. Ora ku mi tabata mas yòn mi tabata skucha hopi biaha Michael Lampe Data Panic anto e tabata manera un flavor nobo di lokual tabata tradishonal kaba ku efo tambe ta resoná di un manera hopi bunita no pasobra bo ta bisa ey this this are sounds that I never heard of. Y mescos e hendenan ta bisa, e e e e ta bisa e no ta samba pero e ta algo otro, anto hendenan ta gewoon mane haya full un cuadro, ora e hendenan scucha e idioma nan ta na di papiamento nan ta mane e parse portugues pero e no ta portugues, e parse spañol pero e no ta spañol, e parse frances e ta parse pero e tin palabra hulandes anto nan ta gewoon kier crea curiosidad no, anto asina bo ta haya cu atraves di e cultura bo por promociona tambe nos isla y y promociona experiencianan cu mi ta kere cu ta algo cu ta falta hopi no. No y y manera bo ta menciona experiencia. Nos promoshoná un asambeo, un tumba, un tambú, un kahe òrgel afó pa trese turista Aruba, bo no por trese nan anto kinan nan ta haye, pasobra nan ta bisa bo kiba bende mi ora. Dus esei ta e konekshon di eksperensia ku bo tin ku bai krea lokalmente pa asina ora nan yega kinan, nan no djis yega anto nan bisa, bon oke, pero bo sa bende mi. Bo sa pondé mi un bunita poster. Pero unda e poster aki unda mi ta bai mi ta mi ta sintié kisas. Anto nos mester pone atencion na e brug e conexion e manera Mark ta menciona e atencion di crea oportunidadnan global pa nos artistanan y afonan pero ami ta sinti cu si nos kier ta fuerte pa nos por exporta nos cultura nos mester cuminsa ta fuerte na cas. Kimen ta kinan e ta biba pa cuminsa. So si nos ta fuerte kinan nos ta fuerte globalmente. I nan bo ta mira bijvoorbeeld Puerto pa Armonia, Michael, no? Kon kon ultimo ku nan habri na aña pasá atrobe, op novèmber, oktober nos a habri Puerto pa Armonia. Bo ta tin muziekschool ku tabata na Vondelland, nos a minister presidente a kana den bario na april na Nort, na Sint Beleerstraat a bin haya un kas bandoná. Anto den e kas, bon, e no tabata bandoná eigenlijk, precies ku e hürdó no ta manera di pag'é mas, e no tabata tin, dus ora ei e kas a kon keda den un deskuido. Anto ora ei nos a clean up i a bin ku un skol di músika den mas serka di e bario pa e hendenan ku bin. I el a fal mi op ku hendenan ta biniendo. Sorry ku mi ta korta bo. I esei ta algu tambe ku ku ta bon ku bo ta touch riba dje, e aksesibilidat. Korekto. Dus e aksesibilidat na e dus e sierto kosnan asina aki manera e e aktividadesnan e komo ta bisa disiplinanan ku e muchanan por siña. Aksesibilidat kisas pa Adultonan mayor kisas tambe ku ta tambe bezig ta hasi arte ku tur e kos. Bunita programa ku manera ta tin ku ku ra ku segun mi ta e Fabi yama nan no si si bo sa pero bo ta wak tipo di proyektonan asina ku tin un impakto tremendo e ta korekto i manera marketing ta bisa wak. Men pres, Minister di Kultura ta komprondé tambe e nesesidat ku esakinan. P'esei ami ta bisa, ami ta, mi ke pa nos traha huntu, pa huntu nos por pone e konan ki hai riba agenda. Pasobra e ta bin di bo komunidat, e ta bin di bo NGO's i mi no ta bisa, segun mi nos no por lin ku tur kos mester ta di gobièrnu so, pasobra gobièrnu ta kambia tambe. E ta algu ku ta bai bin, pero nos mester krea algu ku ta stabil, NGO ku bo community mes ta karg'é anto bo ta duna aporte na esaki. I mi ta kere ku nos ta den e fase ei. Ku e sentimentu ei ta biba i atrobe pa loke ta bai ta e manifestashon kultural di pariba, bo ta purba di karga bo folklor mas ku ta posibel. Manera mi bisa, mi ta kere nos tin ku bai dun'é binti, trinta bia mas hopi atenshon netamente i duna espasio tambe na kon e ta biba den awo. Pasobra bon, digo, nos wak 40 aña di Status Aparte tambe bin ariba, kiko a pasa? Tabata un soño ku nos ta tin komo Aruba pa yega einan, pa sinti e libertad. Kiko a pasa despues i unda nos ta para awo ki despues di 40 aña? Kua ta e soñonan ku ta biba ainda den bo komunidat? Kon nos komunidat mes ta sinti su mes? Kon nan ta ekspresá nan mes? Pasobra esei ta kultura, esei ta kultura di bo komunidat, esei ta kultura di Aruba i ta einan nos tin ku bai yega. Ami ta bisa huntu nos tin ku bai deliñá tambe unda nos ke bai i pa asina nos por ekspresá esei huntu. Mester bin di data panic, mester bin 50 otro data panic y tin yen efo. Tin ora nan no ta haya e espacio, tin ora nan ta haya oportunidad y ami si ta kere cu ta tempo pa bo sa, pa nos stimula y pa habri porta y juist pa conecta e dotnan ey pa asina nos por yuda e proceso ey. Y mi ta full di acuerdo, mester ta algo cu ta long term sustainable. It gotta be sustainable. No algo cu ta djis. Si no e ta un show. Si no e ta un show. Cuatro aña sete, bira un show. Danki na boso. Calypso folklor. Calypso mester bira folklor. Shen aña kaba ruman konboka me ma ku shen aña. Mi ta kere ku tur e ekspreshon kultural ku tin e ta parti di dje. Bo sa un kos interesante un topiko mi sa si hopi na esei bo pero un di e topikonan interesante ku mi ta ta papiando ku hende den historia tambe ta ta e parti paso anos lanta Savaneta hopi bia tambe ku musika mexicano right? Si, Ahora, bo a wak un rato ku e link a bin despues ku Aguilas ku ta un kompania di oil ku ta Eagle ku ta ta segun mi Shell tabata doño di dje hulandesa mes a bin Aruba prome ku pariba a wòrdu desaroyá asta prome ku lago etcetera a bin bo tabata tin Eagle anto Eagle a bin no sa si bo ta di akuerdo ku mi pero for Nan tabata anda huntu pasobra e E lago mes a wordo traha na dus e e full e e como ta bisa e set up enan na 1928 el a habri dus ya caba na 1927 tabata tin un terminal 1928 E detaye ne mi no ta bay deep den dje pasobra mi ta laga e tur e ciertonan. Awor y el a bin cu si mi no ta ekiboca mi ta bisa esey si mi no ta ekiboca mi ta di esey interesante pa nos explora cu trahadornan mexicano. Trahador mexicano bin cu nan musica. E musica ay integra cu ami como mucha, si no tin un mariachi ta yega dal durante di celebracion di asina di aña, casamento, etcetera, etcetera, e coro ta dal bon. No, pero ami crece asina aki, ora bo bay fiesta di famia, ruman, e mariachi mes. Y na banda di esey, aguinaldo, den bo aña, tur. Ta tantu ku nos tin pa eksplorá ainda. Ta tantu rikesa nos tin ainda ku ami ta spera ku nos por inspirá, nos trabou ta pa inspirá un generashon nobo pa biba esaki, pa tuma elementonan pa ban krea algu ku forsa, ku base, ku e fundeshi di nos elementonan di Aruba. Sigur sigur. Mas mi no por bisa. Elementonan ku a krea. Ku a krea Aruba, ku ta Aruba, ku a forma Aruba. Ta ku menan kòt nos den. Guys, hey, hopi danki, hopi mi ta patei patei den un shek na nos. Sigur sigur. Hey, it's open. Feel free to drop back. Nos tin ku sigui. Spera ku bia ora ku nos bin bek papia den un sessions no. E hopi kos ta ku nos sigui bai Lucifer di. Touch riba dje, nos no tin touch riba media. Ora nos bai Amsterdam nos bai den otro nos ta haci podcast den boto. Pep, let's do it. Ami ta si Marco sa nos su dale riba awa nice asina. Let's do it, deal. Deal. Up the slope. That's all. Nos ta doba guys. Te sigui dia. Ciao Stito, nos tabata tey. Un show. Eyes on my partner.